Hello, betsührübo alala kilim arü limatsü thakyungchoh. Tüsho lomisheak tümü müthade, kim nimung alala ching Thrünpuhnü isa kilim sangdung sakim zojihkhi thsungkheaknü Thrünpuh munglang shichoh. Tüsho khihnishe kheakü ha kimnü rimba le lomisheak akhinü shuhthsüde khiyam kheahshihchoh. Khihni yo lomisheak akhuhbe ching Governor of Nagaland and Assam, Professor Jagdish Mukhi apinü isa Nagaland shuakheahba nimung mahsam münchi thsakhama lakhi Noklak District September date 28 nimung shuakheahdo, hoju akhuhde khiyam kheahshihchoh. Noklak District bokhup lakhi government departmentbo tüsho pu longlong civil organizationbo alala mukungbah le New Pangsha Village Council Hall ching September khinu date 28 nimung Governor of Nagaland and Assam Professor Jagdish Mukhi apinü bede küdang ludo. Tüsho thiyusheak ching PRO Raj Bhavan chingnü thakhi ayannü apinü Noklak District shuakheahkhi kim ching ITC 10 ching lakhi Assam Rifle COB camp ju shuakheahdo. Tüsho apinü shuakheahkhi kim ching Assam Rifle officersbo tüsho bonungrübo shorachihkhi münchi ludo de thado. Tüsho ju dunglim biang international border phünide lakhi New Pangsha village ching Khiamniungan Tribal Council tüsho adungto civil society organizationbo bede Governornü küdang ludo. Tüsho küdang luchoki kim ching Khiamniungan community akuthsürü Khiamniungan Tribal Councilnü mükheahshihkhi ayannü Khiamniungan trükshih ahihbe kiulong ju Myanmar ching la, kiulong 175 ju Myanmar ching la, tüsho India ching a kiulong 700 lang la de thado. Jumonü India ching lakhi le Myanmar ching lakhi public mihtsürübo lümzümdo thsungkheaknü Governor kilim müshude thado. Tüsho adungto thsüde council kilimnü ha thado, International Trade Center Functional Facility ju India ching larü le Myanmar ching larü border tsahode lachoki royak müshorübah facility ju thsakhamjang de thado. Tüsho julangde arünü thakhi ju international border phünide lakhi kiulongbo ching VGbo ju increase thsüjang tümüde law and order situation amütsü akhiukchoki area ching lakhi civil administrationbo arungpü thsungkheaknü de müshude thado. Tüsho Pangsha Public Organization bokhup lakhi 10, New Pangsha, Old Pangsha tüsho Wanthoi Villagebonü thakhi ayan junü International Trade Center construction tüsho establishment of museum cum library ju reactive thsüshihpü thsungkheaknü thado. Tüsho küdang kim ching Assistant Commandant of Village Guard apinü Governor shorshihbah le Governor kheak müshude thakhi ju Village Guardbo kheakü khiungde khinusho ju aung mahsam lang jihchoh, khide nükde lang jihde lachoh de thado. Tüsho julangde arü lung ching lakhi kiulong 10 kiulong ching VG appointment thsüshihpü thsungkheak jushe müshude thado. Tüsho küdang kim ching Khiamniungan Students Unionbonü müshude thakhi ju Noklak District ching Degree College jushe nanade khimshuhshihpü müshude thado. Julang yungde Deputy Commissioner of Noklak apinü directive thsüde thakhi ju kheakü Noklak District ching Higher Secondary School lakhi ching Science Stream müla jumonü Science Stream jushe jihshihpü müshude thado. The Chamber of Commerce Noklakbonüshe ha thado, Noklak District ching lolungbe limro khide mütsüde lakhi hodenü public mihtsürübo royakde la jumonü kim mürü lade limro atsü thsakham jihshihpü müshude thado. Tüsho küdang luchoki political parties BJP membersbo alalanü müshude thakhi ju 10 kiulong ching Border Magistrate yungsho EAC office khimshuhshihpü müshude thado. Julang yungde Noklak District ching internet connectivity jushe suhdade zojihshihpü müshude thado. Tüsho Governor-nü Noklak District bokhup lakhi Central tüsho State Security Agenciesbo, police ade, SIB, Special Bureau tüsho VGrübo pu longlong thsüde küdang ludo. Küdang kim ching Superintendent of Police Noklak apinü district ching lakhi thiyusheak atsü amütsü alala thado. The All Nagaland Ad Hoc Teacher Group 2015 batchesbonü September khinu date 26 nimungnü tankihbah le arü yo service regularization thsungkheaknü silent protest thsüde arükhi ju yini nimungshe müdoklode nimung phipü thsüde Naga Solidarity Park Kohima ching infinite hunger strike ju silent protest thsüde ludo. September khinu date 27 nimung protest thsüchoki protesterbonü thakhi ayannü arü yo service regularization müthsüjihchoki khiungde tsüng arüshe ani thsüshe ha chingnü Madrid tümüde Isa tümü ngübah lanü isa ngübah lakhi kheangchoh de thakhi nangde, zhini nimungshe nimung phipü thsüde Naga Solidarity Park Kohima ching silent protest ludo. Juk thülakhi ching mulong jihde larübo thsungkheaknü ha khiyam kheahshihchoh. Kohima District Volleyball Association hode tüku kibu edition of Kohima Open Volleyball Tournament ju Kohima ching khikam November khinu date 2 nimungnü rümbah date 5 khiungde aliberü tüsho athrürü mahne chido thsungkheaknü tournament organize thsüchoh. Tüsho tournament thsungkheaknü Kohima District Volleyball Association kilimnü haruk mükheahshihdo. Azobe kam ching players restriction thsüde lakhi hojuruk müla, khikam kheaknü ründe tournament ju alala thsungkheaknü khimshihchoh. Jumonü mulong jihde larübo a tournament ching shihcham lushihbah mükheahshihdo. Tüsho ju lang yungde khikam October khinu date 19 nimungnü rümbah le date 22 khiungde Kohima ching Kohima District Volleyball Association hode Volleyball Referee Clinic münchi alabah, ju ching resource person ju International Volleyball Referee arüchoh de thachoh. Jumonü players thsülalashe yungsho officialsbo thsülalashe interest larübo a Kohima District Volleyball Association officials yimde contact thsüshihbah mükheahshihdo. Khihni thsungkheaknü lomisheak ha lang alabah. Atankinü khiyam khiungde lomisheak anidarükhi nüsa alala müngühshang. Tüsho lomisheak mutuklode arübe kim ching rangkheamde solopü thsande de khihni thsungkheaknü ha lang akheam thsüde tamkheahshihchoh. Makshe arü lim atsü.